Grazie a tutti. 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 Salve. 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 Fodio. Salve. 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 Edifico. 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 Salve. Salve. Edifico. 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 faccio. Edifico. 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 Ligno. Pronto. Edifico. Edifico. Pronto. Edifico. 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 Salve. Edifico. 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 Pronto. Edifico. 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 E' un prestino. Salve, rete. I don't know how to do that. Inveil Tibis P-Recte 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 Ad arma! Salve D-B-S P-Recte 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 Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! T.B. Serbio Salve Recte Pugnemus Impera T.B. Serbio Salve Pugnemus Pugnemus Impera T.B. Serbio Salve Salve Ad pugna Impera Pareo Pugnemus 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 T.B. Serpio, regno. Ad arma! L'impugnano! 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 T.B. Sergio! L'impugnano! T.B. Sergio! L'impugnano! Inter, Fodio Epa, imparere, salve Impario Salve T.B. Serbio Eo, salve Pareo Pugnemos Ad arma Impera, recte T.B. Serbio Mario T.B. Serbio Impera T.B. Serbio Pugnemos Salve Ad arma Ad arma T.B. Serbio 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 Grazie a tutti. Grazie. Salve, Eus. Edifico. Ad arruar! Edifico. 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 Tibi Serbio. Salveo. Tibi Serbio. Eo. Pareo. Eo, recti. Salve. Edifico. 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 Pugniamo! Pugniamo! Adarma! Di misericordio! Adpugniamo! Pugniamo! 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 Grazie. Ad arma! Incorretto! Ad pugna! Uniemus! Ad arma! Salve! Ad pugna! Uniemus! Impera! Edifico! Eus! Edifico! Tibi Serbio! Tibi Serbio! Ad arma! Ad pugna! Tibi Serbio! the eun ma impar mil te env flag Eus edifico Salve Eus Edifico E Inter Salve Lignor Impera Eo Lignor Salve Eus edifico Salve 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 Tibi Servio Recto Ad arma! Inferno, attraverte. Inferno, attraverte. Inferno, attraverte. LV-1. Enferno. LV-1 in utg atragmation. Pari. Impeo. Ad cunha! Viva! Ad arma! Viva! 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 Salve! Ad arma! Divi seu. Pari! Viva! Teo sube. Unhemos! Recte! Ad pugna! Pugnemus! Salve! Pario! Ad arma! Pugnemus! Pario! Recte! Ad pugna! Impera! Salve! Recte! Tibi Sergio! Salve! Tibi Sergio! Impera! Tibi Sergio! Ad arma! Impera! Pareo! Eo! Pario! Salve! Tibi Sergio! Pario! Impera! Pario! Salve! Tibi Sergio! Tibi Sergio! Recteo! Eus! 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 Edifico! Prontus! Edifico! Edifico! Salve! Salve! Pugnemu! Salve! An armas! Divi Sergio! Salve! Cuivnemus! Cuivnemus! Di Ves! Sì, biservio. Al pugna, ad arma! Salve, impera. Sì, biservio. Salve. Pugniamo! Salve. Ad arma! Salve. Salve. Ti biservio. Salve. Pugniamo! Al pugna! Pugniamo! A pugna! Salve. Reo, Reo, ad Arma! Ad Arma! Ad Arma! Reo! Pugnemus! Ad Arma! Salve! Repugn Empuñ Empuñ Empuña! Grazie a tutti. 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 Salve. Eus. Edifico. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Salve. Edifico. Impera. Salve. Salve. Ad arma. Edifico. Salve. Salve.